أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب. الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدي رسول الله محمد وعلى آله وصحبه ومن. Салам-маршалла ду шуьга, беркате хир болуш болчу хазачу Нашхойн махкара. Вай деш хила долуш долчу аяташкахь, веза-сийлахь хила волуш АллахӀ Дела вай кхайкхам еш, ша кхоьллина хила болуш болчу хазачу Ӏаламан хьокъехь вайга ойла йийр. АллахӀ Дала боху шен сийлахь Къуръан чохь: стигланаш, латтанаш кхолларехь, де а, буьйса а хийцадаларехь, баккъалла билгалонаш ю хьекъале болчу дайша, боху Дала. Цуьнан маьӀна хӀун ду аьлча, дӀахьовсийша,